Ɛ gɔaa malɛ. So cä ban kɛ lar ma tɔt kä go̱o̱r ɔ brot pal piny gɔaa ji̱ ram bi thok Nuɛr ni mɛ bi liŋ yɔ. Biaŋä päl kä thok Nuɛr bä kuɛn ɛ yɔ dɔŋ ba thok Nuɛr mi guɛl ci riwdun bi liŋ. Ba ram liŋ ta̱a̱ in kuɛn jɛ yɔ kä bɛ wä cop lɔcdɛ. So kɔn canɛ jɛ ŋa̱c wä conference dan canɛ jɛ tok mi lät kɔn ɛ kɔn dee Gambɛla ga Nuɛr. Conference dan ca tok. Ɛ tɛ ni ɛ kuay kɔn bä ka thin ka wi̱i̱ luaak Kuɔth gua̱a̱mi. Gua̱a̱ na nɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö te luaak Kuɔth an tëë thi̱n. So conference ca tok ku lɛr la ɣöö nɛnɛ. Ala mi ji̱ ram mi te gua̱a̱r dɔ̱diɛn ti kä Africa wal ti kä America mi ti nikä. So luek la ka̱n kɛ mi go̱r kɛ kɔn mi lar kɛ conference ciɛ ɣöö mi tëëkɛ bɛl ti lɔŋ la ti di kam ji̱ luaak Kuɔth wal ɛ nu mi te dhɔr mi di kam ji̱ luaak Kuɔth ɛn ɛ duɔr cäŋ ɛ kat ɛ bä go̱r nɛ kɛ ji̱. So ɛn ɛ conference ɛmɔ ci nɛ tok. Kun ɛ luäk kun ɛ lɛ go̱r kɛ yɛn ɛ kɔŋ diaal ɛ tɔ̱ cɛ te gan man kɔn ti rɔɔdɛ rial kä bä ti te wi̱c ɛ gua̱a̱ mɛ. Ti ci bɛl kiɛn kɛnɛ numni kiɛn ci kɛnɛ ŋun luakä kuay tin kɔn wä gua conference nɔmɔ. So kɔn kuay.